Расскажите о работе комиссии по контролю за соблюдением норм орфографии чеченского языка в СМИ. Вайн комисси кхоллаелла 5-6 шо ду, иза Нохчийн Республикан куьйгалхочо Кадыров Рамзана дӀадолорца, цуьнан омранца юкъаяьккхина а ю. Оцу комисси юкъахь вайн нохчийн хаамийн гӀирсашкахь хьалха дуьйна белхаш бина, доккха зеделларг долуш, тӀаккха меттан кӀорге а йолуш, мотт дика а хууш болу журналисташ бу, Ӏилманчаш бу. ТӀаккха царна юкъахь, масала, вайн журналисташ кхиора а, юхакхиора а туьшан директор Юнусов Хьамзат ву, тӀаккха вайн нохчийн меттан институтан белхо Абалханов Хьаким ву, тӀаккха яздархо, критик Бурчаев Хьалим ву, иштта тӀаккха вайн коьртачу хаамийн гӀирсийн, ша-ша аьлча, Грозный телевидени, Вайнах телевидени, Некъ телекомпани, нохчийн маттахь передачаш бу, журналисташ бу. Аса белхалойх лаьтташ ю комисси. Комиссис хӀора дийнахь нохчийн маттахь хаамийн гӀирсашкахь беш болу болх бу, телевидени хуьлийла, радио хуьлийла, газеташ хуьлийла, цара беш болу болх. Оцу балхах муха бу, нагахь санна церан гӀалат хӀума нисделча, дукха хьолахь вайн гӀалаташ оьрсийн маттера нохчийн матте материал, статья, информаци йоккхучу хенахь иштта нисло, дукха хьолахь кальканаш нисло, тӀаккха мотт ца бовзар бахьанехь и оьрсийн маттахь дош яздар нисло, нохчийн маттахь цуьнга терра маьӀна а долуш, нохчийн дош доллушехь. ТӀаккха и хӀума ца хилийта, цу тӀехь болх беш, хӀинца шуна ма-гарра, хӀокху хӀора баттахь яздеш охьадуьллуш хӀара комиссин отчёт ю, дӀабаханчу баттахь йинарг ю. ХӀинца кхул хьалхарчу баттахь, масала, оханан баттахь оха Грозный телерадиокомпанехь беш болу балхана терго а йина, тӀаккха цаьрга оха бина белхан жамӀ довзийча царна дӀаделла. ХӀинца карарчу хенахь оха беш бу болх Вайнах телевиденехь болчу журналисташа, Вайнах радио юкъалоцу оха цига, телевидени юкъалоцу цигахь, нохчийн мотт бийцарехь, нохчийн маттахь титраш язъярехь цара дуьйлуш долу гӀалаташ, уьш билгал а дохуш, уьш царна дӀадовзийта. Тхо царна тӀе а ца чӀагӀо, оха царна дов а ца до, хӀара беш берг юкъара, вай массеран цхьаболх буй хууш, тӀаккха иштта нийса яздар бакъонашца хӀокху кепара яздан деза олий, царна и хьехар а деш, и дӀагойту оха. Расскажите о проделанной комиссией работе за 2020 и 2021 года. ТӀаккха тӀаьхьарчу шина шарахь, 20-чу, 21-чу шарахь, вайна ма-хаъара, цхьаболчарна хаийтар хир ду иза, вайн Ӏилманчийн тоба ю, вовшах а кхетта, нийса язъяран бакъонаш тӀехь болх беш ду. Цара и болх бан а бина, нийса язъяран бакъонаш вайн кийча ю. Хьалха, 60 шо хьалха Жамалхановс а, Мациев Ахьмада а, цара язйина хилла йолчу бакъонаш карла а йохуш, уьш цхьа вовшашца галмарза хилла йолчу бакъонаш юкъара дӀа а йохуш, и болх бина хьалха 200-300 хилла, хӀинца 100-300 бакъо яц, уьш зорба а тоьхна, Нохчийн Республикан куьйгалхочо Кадыров Рамзана шен указ чӀагӀйина чекхйевлла ю. Уьш чекхйевллачул тӀаьхьа хӀинца болх беш ду нийса яздаран дошам тӀехь. И дошам чекхъяьлча новкъа ю. Аса и дерриге хӀунда дийцу аьлча, комиссин декъашхой, тахана вай юьйцуш йолчу комиссин декъашхой оцу тобанна юкъахь бу болх беш. И болх беш хилар бахьанехь хьалха хилла йолу жигаралла оцу тӀаьхьара шина шарахь хилла яц, хӀунда аьлча иза кхеташ ду, эцу новкъахь керла бакъонаш йохуш хилча, керла дошам юкъайоккхуш хилча, нийса яздаран. ТӀаккха цхьадолу хӀума дита дезаш хилла. Делахь хӀинца и бакъонаш юкъаяьхнарахь, хьалха оха беш беллачу хиллачу балхана цхьа хьаьрк а, цхьа хӀума а цигахь новкъарло йолуш хӀума дац, галмарзалла йолуш хӀума а дац, оьрсийн маттахь аьлча, противоречие йолуш хӀума а дац. Цундела оха хӀинца къаьсттина оха тӀаьхьарчу беа-пхеа баттахь жигарабаьккхина вайн болх, аса хӀинца хьалха а дира иза, «Даймохк» газетехь муха яздо, цигахь муха ду, гӀалаташ хӀун нисло цигахь бохуш, и хӀуманаш нисделла. ТӀаккха цул тӀаьхьа «Ислам зӀаьнарш» газетехь беш болу балхана таллам бина. ТӀаккха Грозный радиос беш болчу балхана таллам бина, Грозный телевиденис беш болчу балхана таллам бина, вай министерство хьалхара заместитель, министра хьалхара заместитель Абдулмусимов Сайд-Селиме и жамӀаш дӀадовзийтина. ТӀаккха и болх беш бу, хӀинца и дошам, тӀаккха бакъонаш араяьллачул тӀаьхьа гуттар а жигара боккхур болуш бу, хӀора баттахь цкъа ерриг комиссия декъашхо вовшах а кхетий, цигахь жамӀ а дой, тӀаккха дийцаре а дой, хӀинца суна цхьанна гӀалат хетар аьлла доцуш, оха бакъонца, вай нийса яздар бакъонца догӀуш дина цара, дош яздина цара я ца дина до. ТӀаккха ца динехь, вай нийса йоцу кеп хаийта, хьажал, хӀара кеп шун нийса яц, цунна юххе нийса йолу кеп йовзуьйту оха до. Масала, хӀинца вай хаамийн гӀирсашка чекхдаьлла телятник боху дош до. ХӀинца я оьрсийн маттахь кхеташ дац, я нохчийн маттахь кхеташ дац. ТӀаккха цуьнан маьӀне деш вайна хӀун ала гӀертина те хӀара до, шен сихаллехь арадаьлла-кх, эфире даьлла-кх и дош до. ТӀаккха эсий лелорхо ала гӀерташ ву цигахь. ТӀаккха эсий лелорхо лаьцна къамел до цо, иза массо а ма ша деш долчу хӀуманна охьа хила ма веза. ТӀаккха клетканаш боху цо, масала. Эсий чу духкуш долу клетканаш яц, нохчийн маттахь кӀаранаш олуш хилла цара. И санна долу хӀума шира дош ду иза, вай хаамийн гӀирсашкахь юха-юха, юха-юха аьлчи, тӀекхуьуш болу къоначарна и дош девзар ду, хӀунда аьлча вай кӀаранаш хӀинца цхьа наггахь волу чуьртахь бен кӀара хӀун ю хууш стаг хир вац. Иза ца хуу дела, хӀокху комиссеш беш болу болх бахьанехь, оцу вайн хаамийн гӀирсашкахь болх беш болчу къона журналисташна вай шира делла долу, вай семачу эсера дӀадевлла долу дешнаш а девза царна. Иштта и болх бу-кх беш.